¿Cómo está, gente de YouTube? Estamos aquí con un nuevo video para el canal. Esta vez de cómo hacer un avión que vuela mucho. Y bueno, vamos a ver cómo se hace. Vamos a ver, tío Charlie. Primero lo que tenemos que hacer es agarrar una hoja y doblarla a la mitad. De una punta vamos ahí, a ver, se ve así, ahí, ahí. Ahora abrimos y le tiene que dar algo así. Le damos vuelta, así, le damos vuelta, la ponemos en medio y ahí. Doblarle la punta un cachito menos. Y ahora sí. Con la otra lo mismo. Y bueno, ya tenemos el avión listo para volar. Ahora vamos a ver afuera cómo vuela. Bueno, tal vez así lo he tirado mal, pero bueno, mira. Y vuelve, o sea, se va para allá y vuelve, tarda mucho en volver y vuelve para acá, para donde estoy yo. Bueno, espero que les haya gustado el video, cuídense, yo los Mario. Va.